Tayo ba yapit ng Valentine's ba? Wala pa may kwarta. Hapon na kay income. Masahiro sa kuhaan ron. Di. Ako'y pang Valentine's ani. Sao na lang uyaban ni okay edit ani. Masahiro din ba? Hinga mo tayo. Uy, saunahan ay nagtindog. Siguro sakay na, sauna ko ni. Ayaw, di ma. Pakyaw ni. Boss! Sakay ko. Ana, boss? I-park. I-park? Kalihatan niyo mo, boss? Pinta. Doon naman i-park. Barator, mga na, boss. Barator, ha? Uy, naiduwa sa unahan. Boss, pasa ko, boss. Pasa man ka? Para man isa, boss. Ayaw, sakay ko. Sakay ko. Ah, di sa ko mo, boss. Payat kay ka. Maplatan ka na. Ah, boss. Kaya boss. I-park niyo, boss. I-park mo. Ipag na. Unahan ra. Nga na boss. Pila may hatag niyo ito? Kuhan mi. Kung pila, ikaw. Pila. Duman may boss. Duman mi. Kinilo man. Kay dagko magkiyan, boss. Kinilo akong pangay sa inyo, boss. O, sige na, boss. Sige, sige, boss. Sige. Sige, boss. Sige, boss. Sige, boss. Okay. Sige na. 150 ang kilo, Oh, boss. sige, boss. Sige, boss. Sige na, boss. Ata ninyo, boss. Uy. Parang na, boss. Gaya po na tumabot ani, boss, oy. Oh. Naya po na ni, boss, oy. Mag-plat po ni, boss. boss. Mura, mag-plat, boss. Hinay naman kayo ni Plat. Man siguro, Ay, boss. flat, boss. Nasa, oy. Nahog, boss. Nahog mo. Damay mga boss, oy. Sam na yung mga boss, oy. Kalawang Boss. ani. Baligyan ni, boss. Flat Satyo, na boss. malasa. Ani, ay, may pagkatumpayat na lang ikarga ganina, da. Nasa po. Boss, oy. Boss. Bahala ka na boss. Ang bulkit lang, boss. Boss na boss. Imuha na boss. Pandamay ni.